khulumkha. Jotto Tiprasa, jotto ani video nai tongnai ba ani channel bai kwrwng tongnai rokno puila swkang good morning, hambai. Ang hai hai nirok bai nukjakni ma phai phikha. Rwngjaya sijaya phano je mansak chini Tiprasa ni leader neta khai tongnai rokno ang borokni kok rokno khwnawi belai no omo chajakya, belai no wrong. Nukha de buini dopha illegal rok, Bangladesh rok chini Tripura ha o phaiwi borok tongthai kaham nukha chini Tripura ha no. Yakai thangmaliya, pokmaliya ni bagwi no borok tini Bengali bahini ba security borok khaiwa nangkha. Tama BJP, tama Congress, tama CPM. Borok kheno thansa. Jatini bagwi borok khe thansa. Chini Tiprasa rok khe thansa wng sidi, sisa bai sidi, khasi bai sidi, hin chwng oknai borok khe thansa. O chini leader haya rokni bagwi, dophani bagwi kok samaliya. Chini leader rok hwnjaknai rok belai no Sir David no chajakya. Sinjo hwnjakha. Oro bising chini Sir David tak phainai September 9 tarikh o joto pal khe phaiwi chwng khorang tesa khe hanai hwnma jaga bo politics hamjagwi, politics no twijagwi ang phaimaliya, bo Tipra Motha ni against rok hin sanai tongo. Nwng swba bai politics thwngnai, chini Tiprasa public rok bai si nwng thwngbo ma thwngnai. Tiprasa public no vote roi bo roinai. Oro bising wansok naigra nini sak sak nini tongmung no takhuk. Hai khe de nwng kaisa leader wng tong, dophani bok bangwi kok samaliya, dophano kasojak khe Tiprasa public le nono nai tongya de, nuk tongya de, nini kok no khwnai tongya de. Tabok election phai phuru khe naidi. Je muchungmani kok salai nai, wngya nono Tiprasa rokno bande lai nai, dalar salai nai. Politics khai phano chini Tripura ha o, India bising, North East bising, mamlai politics no torjaknai kheno Tiprasa leader kotor rok hwnjaknai rok. MLA montri khai tongwi si nwng dophani bagwi kok thaisa samaya hwnkhe, he? Nwng oro tongwi twma lab wngkha sadi. Chini Sir David sak sakni bagwi de, sak sakni bagwi de bo tini bo tai higo hingna nangkha, yakung thupuwi hingna nangkha, somo ogo mai kwrwi, somo ma thuya, somo kaham mai ma se khe. Bo kaisa Tiprasa ni bagwi fight khaina le oro jaga chini leader hwnjaknai rok. Norok kheno twma buchiwi politics no twijak tongkha, thokjak tongkha. Oino dopha nukha namle. Amra Bangali ni bahini swnamani nukha namle, amra Bangali song bahai kheno borokni sep ni bagwi Tripura hano yakai thangmani muchuk jakliya. Bo si chini Tiprasa rok leader hwnjaknai rok khe tabok phasi nini ani khaklai tongkho. Chini Tiprasa public rok omo ta he leader rokno chwng sinwi bui mana rwngnai hai si. Tabok election sok painiya. Aphuru le kok kwtwi kwtwi saphainai, mui tona rwdi. Tei alka hin twmang kha, chini kaisa Tiprasa mwthangjak na hwnkhe si chwng. Mamani pore, wngmani pore, chwng jekuno politics thwng tongma ble. Oino dopha, oino state o nainai di. Borok thansa, risum hai khe tongo, kwbangma no borok party tongo. Hai phano borok thansa wngphuru khe thansa. Chini Tiprasa leader no, chini soino sanai ang, chini sikla jubok rok thansa wngmani thani thang tongma jaga si, leader khainai rok si borok thansa bahai khe no swkang mano, obono chaitok tongo borok khe no. Chwng sikla jubok rok, yong rok, chwng bahai khe thansa wng sinai. Hi uansuk tongmani, thansa wng twtwi wngna hwn khe, o chini Tiprasa ni leader hwnjaknai rok bahai khe no swkak mano. Bo si borok ni plan. Nukha de, norok Tiprasa leader wngwi ba MLA montri khai tongwi, watwi satung hwnyawi ba lama kwrwi watwi wajak. Hingjaknai lama kwrwi khe hing tongmani nukya de. Boni Ama bodolni boyes bwswk wngkha na? Haiphano bo dophano mwthangmani bagwi, dophano hamjakni bagwi bo tini Sir David no logorwi tongo. Nirok khe nijeni bohokni bagwi, nijeni family ni bagwi kaisa nirok uansuk sinai. Bai khe ang nok tang manai, building, bai khe ang gari naithok pai manai, buini sai bahai khe ang respect manai, bono kaisa nirok uansuk tong sugo. Buini dopha chini ha-o phaiwi sei tong phaimani nukya kha. Borok naikha, nukha de, joto Tiprasa rok nukha na. Dress chumwi, thupi thubwi, latha twijak. Twmani bagwi borok haite khaite, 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 khaite chini Tipra hano twlwk twlwk sei namani bagwi. Chini Tiprasa leader hwnjaknai obo khasiya kho tabok. Nuk tong phano kok thai sarak liya. Chini Tiprasa bai Tiprasa khe kek kek kenglai wai sinai, holai sinai. Buini jati bai kheno, buini dopha bai kheno fight khai maliya, walai maliya. Nok tongwi kok kwrwng. Facebook live phai sinai. Buino hosinai. Mono chini leader ni tongmung. Belai no tongmung haiya leader rok. Bosi politics thwng tongkha. O politics thwngnai rok, o politics khai tongnai rok no joto Tiprasa public rok muito mana rwnai. Hai khe phade chwng thansa khaiwi phade chini Tiprasa save khaina rwngmano hinya mo. Uansukmani bo belai kheno haiya. Kok kaisa nirok rwng tong sidi. Buino bahai khe bande mano, bono kaisa nirok uansuk tong sidi. Nijeni family ni bagwi kaisa uanai tong sidi, uansuk tong sidi. Tiprasa twma wng tongma bwle siliya, bangwi bahai kheno chai thang manai, save khai manai, bono kaisa nirok uansugwi tong sidi. Leader hwnjaknai rok. Omo tei haino no chwng Tiprasa public rok sini mana rwnai. Chwng Tiprasa sikla sikli rok chwng thansani mari o chwng thangmani thangtwtwi ba chatwtwi wng tong hwnkhe soprwi rwlai sinai. Kok thaisa thuisu sawi o chini Tiprasa sikla sikli hwnjaknai rok bo chini leader no baksa buksu chajaknai rok. Hai kheno chini Tripura ha-o khe chwng bai chwng toklai sinai. Chini Tripura ha-o wansa rok tongnai rok, borok BJP, Congress khaiwi borokni borok, borok bai borok de toklai, toklai ma nukya wngnai. Wng phano kom wngnai. Chini Tiprasa o khe mamlai nok horlai sinai, party office kailai sinai. Konglai wng tong. Party office horlai sinai, lama kasai toklai sinai. Bo swbani, bo swbani chal. Nirok sai manya. Tokha kosong rokni, phung borokni chal. Hai phano chini Tiprasa rok khe sai manya bo tongna. Do hambai. Ani kokno oro mwthak sinai. Chaya tongkhe jotto nakar baidi. Ba chamani tongkhe nirok ano support khai tongdi. Tei subscribe khaijaya rok tongkhe please ani channel no subscribe khai rwdi hwnwi jottono ang khulumwi ani kokno oro mwthak kha, hambai.